Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi yet lê tăp tăn rŏ wê brơi kơ tơlơi phiăn. Ană ƀuôn sang Đêga ta sui thun jun blan la rơnŭk ta anai la lĕ ƀiă mơnuih thâo krăn kơ ta mơ̆ng pă kơbiă. Lĕ ƀiă mơnuih mơ̆ thâo krăn tui sem lăng kơ ta hlơi ta jing. Anŭn anai kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơnah hră phun dơ̆ng mơ̆ng hlâo dih kơ tơlơi rơnŭk đưm. Arăng hmâo dưm dăp lui dăp hlâo laih kơ tơpul lŏn ala ană čar kơmar Đêga ta pô. Anŭn mĕt wa kơ mơi hmâo ƀiă kơ anai mơnit mông laih mơi dưm brơi ră ruai. Anŭn lĕ hmâo čih tơlơi Mi laih kơ blang kơ lĕ tơlơi Yuan kơ tơlơi boh hră anai. Pơblah trŭn kơ lĕ tơlơi Yuan brơi ană ƀuôn sang ta thâo hlơi trŭn lŏn ala ta hlâo. Laih dơ̆ng ta mơ̆ng pă ta kơbiă. Anŭn ră anai lĕ mơnuih ta dŏ đing ră anai ană čar kơmar ta anai lĕ đa lĕ anŭn ta mơ̆ng čar tih, ƀôdah anŭn mơ̆ng čar anai. Samơ̆ sĭt nik yơh ta mơ̆ng phun pơkŏn samơ̆ ta trŭn hlâo hlâo ƀơi lŏn ala ta anŭn lĕ jing ta jing arăng yap ta pô lŏn hlâo. Mi ka trŭn Prăng ka ƀuh, lĕ mơ̆ anih ta dŏ anŭn. Samơ̆ hlơi mŭt tơma hlâo čar Prăng mĕt wa. Trŭn lŏn ala ta hlâo. Anŭn tơlơi mơi kiăng tlaih čun mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang kơ abih bang bruă ta ih ƀuh. Yua hiư̆m ƀơi brơi kơjăp kơ thâo lŏn ala ta pô. Anŭn tơlơi mơi dŏ anih ta ƀuôn kơ abih mơi mơtă mĕt wa, ră anai la lu Yuan ih ƀuh ñu mơdĕč mơdal ñu găn abih bang. Kiăng pơgăm hĭ, anăm brơi ană ƀuôn sang ta thâo ôh ta jing mơnuih hmâo pô lŏn. Kăn brơi lĕ mơ̆ ta jing mơnuih ñu yap pô phun lŏn ala. Ñu kiăng lĕ tơ ñu yơh. Ñu phrâo năm 75, ñu mŭt pơta. Laih hlâo kơ anŭn tơ ñu mŭt pơta hiư̆m pă năm 68. Mŭt tơma pơta. Lu kơ la ñu mŭt anai la ñu kiăng git gai kơ ta. Tăp năng tơlơi Yuan pia chống Pháp chống Mỹ, ană Jrai ta djai yua arăng đôč. Prăng trŭn hlâo ta djai yua kơ Prăng mơ̆n. Mi trŭn ta djai yua Mi mơ̆n. Yua hơget? Ta ƀu thâo phô ôh jing ta kiăng ta arăng plư. Ta kiăng ta arăng ƀuh ngă prŏng anai ƀôdah ngă brơi. Ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆. Tui rơnŭk kơ, rơnŭk kâo anai mĕt wa. Rơnŭk thun, hlơi thun kâo anai či thâo yơh. Ƀing mĕt wa ayŏng adơi, khua mduôn ta hlâo rơnŭk kâo anŭn či thâo hloh kơ anŭn mơ̆n. Rơnŭk tui ơi đa ama ta anai ñu thâo hloh kơ anŭn. Tơ kơ ruai mơdư̆ kâo ƀuh anai lĕ ƀing Yuan ñu trŭn ta anai kơyâo pơtâo dŏ lu, lu. Kơmrŏng dŏ kơđŏm mĕt wa, hlô mơnơ̆ng dŏ čar yơh. Mơ̆ng čư̆ čan. Anai hiư̆m pă, ñu kiăng nao pơ dlê anŭn lĕ anŭn. Ƀing ñu ƀu thâo ôh. Yua kâo lĕ kâo mơnuih hyu dlê mĕt wa. Kâo yơh ba anai tơ ñu, ih ƀuh yơh. Ba anai lăng kơyâo anai, lăng kơyâo dih ta biă djăp čư̆ yơh. Biă ñu, ñu ƀu thâo ôh. Yua ta pô phun pô lŏn laih. Ƀing ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn lĕ ñu ƀu thâo ôh. Ñu thâo ñu nao lĕ ñu kiăng prai lŏn ala đôč ñu lăng čư̆ ƀơi hmâo pơtâo. Čư̆ ƀơi hmâo kơyâo lu, čư̆ ƀơi hmâo huai. Mĕt wa. Ñu nao lăng hlâo ta biă hyu ñu tăm ñu djă. Bản đồ, anih ñu lăng čư̆ anai hmâo dram gơnam ñu čih lui. Ih ƀuh yơh. Đa wơ̆t kơm lơ̆m kâo ba hyu mơ̆n. Hyu pơdlê čư̆ anai čư̆ dih ba hyu ñu. Anŭn ñu pah kâo lĕ lăm sa hrơi lĕ 30 prăk đôč. Pô ta ƀu thâo ôh krăn hiư̆m pă ta mĭn lĕ nao. Hyu lăng dlê ƀôdah hiư̆m ƀơi đôč ta mĭn ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ anŭn ñu hmâo mơneč laih. Rơgao ih ba hyu hiư̆m pă. Rơgao mơ̆n ñu ih glĕ pơ sang ñu dŏ ñu tlaih kŏng ih lĕ ñu glĕ pơ sang hiư̆m pă ñu brơi ih. Ñu dŏ pơ sang laih dơ̆ng, ñu biă rơdêh ñu. Ih ƀuh yơh. Či ƀơi čroh hmâo ia, či ƀơi hnoh hmâo ia ñu thâo abih. Ƀu ta biă ană Jrai pă biă tơ kâo pô bằng chứng sống anai kâo biă yơh. Anŭn rơnŭk anŭn ta kơ ƀu thâo ôh kơ anŭn lơi. Lŏn ala mĕt wa tơ rơnŭk kâo anŭn tơ kâo thâo mơ̆n tơ kâo hmư̆ arăng lĕ. Rơnŭk kâo, kâo hmư̆ mơ̆ arăng lĕ Phrô, Phrô. Wơ̆t mơ̆n anŭn ơi kâo ngă Phrô mơ̆n. Ama kâo pô ngă Phrô mơ̆n, rơnŭk anŭn ih ƀuh mơ̆n. Samơ̆ kâo ƀu thâo krăn Phrô hiư̆m pă Phrô. Lŏn čar pô kăn thâo lĕ, pô dŏ sơdai. Anŭn truh kâo prŏng anŭn lĕ truh kâo dŏ hyu kâo thâo hyu dlê anai dih anai Yuan jak anai pơdlê. Biă hyu čư̆ anai, biă hyu čư̆ dih, biă anai hmâo pơtâo lu, biă anai hmâo kơyâo lu, ta thâo ta biă hyu, biă hyu tơ ñu. Anŭn yơh. Yuan anŭn Yuan hơnai anŭn rơnŭk đưm ta ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆n. Brơi dăng ta pô. Tơ rơnŭk anŭn ta mơ̆ djai yua Prăng trŭn ta djai yua Prăng mơ̆n, Prăng ta biă hyu ană Jrai pê ta mơ̆ biă hyu Prăng. Djăp čư̆ čan. Anai pơkă anai hnoh anai, čoh anai, čư̆ anai. Ih lăng rơnŭk đưm Prăng tơ lĕ ñu biă anai trŭn pơ ta kơ̆t anai. Ñu trŭn pơ ta. Anih ƀơi hmâo meh ñu pla kơyâo hơngô. Anih ƀơi hmâo pơsơi lĕ ñu pla kram. Ih ƀuh yơh, ñu pla lui tui anŭn mĕt wa. Anŭn akŏ mơi kiăng răk tơlơi biă, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi mơdah anai. Đêga là ai? Ƀuôn ñu đơ tự đặt câu hỏi này. Chúng tôi được gọi là người Montagnard, người miền núi. Một cái tên do người Pháp đặt cho chúng tôi. Ih ƀuh yơh. Prăng dưm brơi ta mơnuih Montagnard. Anai yơh. Mi ƀu hmâo dưm pơ ta, Yuan hmâo dưm ta ôh. Yua ta lĕ phŭn ƀơi anŭn lĕ mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă. Anŭn ñu laĭ anai, chúng tôi được những người Mỹ đã chiến đấu cùng chúng tôi trong chiến tranh Đông Dương lần thứ hai gọi là Gia, người Việt Nam gọi chúng tôi là mọi. Ih ƀuh yơh. Anŭn Việt Nam anai cộng sản ñu gọi kơ ta mọi jing ƀu rup rap ôh jing. Hay gọi rơ̆ ñu yơh ƀuh yơh. Jing ta lĕ ƀing mơnuih hơdăm, laih dơ̆ng mơnuih asuk ruk ñu yơh. Mọi huă huă ƀôdah rơ̆ ñu yơh. Anŭn ñu laĭ chúng tôi được chính phủ Việt Nam gọi là người dân tộc. Chúng tôi tự gọi mình là Đêga. Một tên được đặt bởi những người được chiến đấu trong rừng để giành tự do. Anŭn tơlơi tŭm klŏm ta iâu ta ƀut ta pô Đêga, yua kơ ta iâu ta pô. Kiăng ta Prăng dưm ta lĕ mơnuih Montagnard. Pơ ta dưm ta pô lĕ, ơi yă mĕt wa khŏm dưm ta đưm đĕt ta dưm ta mơnuih Đêga. Đêga là tức tŭm klŏm mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta. Jing, jring jre đe pơnar, ta yap mơnuih Đêga. Anŭn tơlơi tŭm klŏm ră anai, ƀă đa mơ̆ng đưm dih ta pơgang drơi jăn ta, pơgang lŏn ala, pơgang sang anŏ ta lĕ rơkâo kiăng hăng tơlơi tự do. Hiư̆m pă tự do? Anŭn kơ tơlơi mơ̆ng đŭng tơlơi tự do anai lĕ jing ta pă ta nao hmâo pô hlơi găn ta, tlê ta, kơmrŏng ta, ih ƀuh ih đưm đă ơi yă đưm đă hlâo rơnŭk kâo kar kaĭ mơ̆n. Nao pơ hma, ƀu hmâo djă ia mơ̆ng sang ôh mĕt wa. Laih nao pă čroh noh ƀu hmâo djă añăm mơ̆ng sang mơ̆n, nao pơ ia hmâo kat đĭ čư̆ hmâo añăm. Hlô mơnơ̆ng. Lu ƀu mă. Ia mơñum anŭn lĕ, ih ƀu hmâo djă mơ̆ng sang, ih nao pơ čư̆ hmâo ia mơ̆n, trŭn pơ čroh hmâo ia mơ̆n, ia mơñum. Ră anai hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta anai. Nao pơ čư̆ djă ia mơ̆ng sang mơ̆n. Laih dơ̆ng ngă hma ia mơ̆ng sang mơ̆n djă pia, ih ƀuh yơh. Yua kơ ia hơnai ih ƀu dưi mơñum dơ̆ng tah Yuan ngă kơ ta anai. Asuk ruk sŏ mrŏ lum ta anai yơh. Anŭn anai brơi ih sem lăng Đêga là ai, Đêga tức là abih bang ană ƀuôn sang Đêga ta. Jing ta dưm, ơi yă dưm Đêga. Pơ tơlơi anăn, pơ anăn anai hiư̆m pă, pơ anăn ta lĕ jing Prăng dưm ta lĕ mơnuih Montagnard. Montagnard tức là mơnuih pô phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng Yuan ñu ƀu iâu ôh ta mơnuih Đêga, ñu kăn iâu lĕ dah mơ̆ ta kơ mơnuih Montagnard. Ñu iâu ih mọi, tức là con mọi anŭn, kơ hơdăm rŭ rĕč anŭn. Hoặc ñu rơ̆ ñu iâu, ƀuh yơh. Mọi rơ̆. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ñu iâu ană ƀuôn sang ta anŭn. Anŭn ñu laĭ anai, người Pháp là những người đầu tiên xâm chiếm lãnh thổ của chúng tôi từ năm 1895, năm 1954, gọi chúng tôi là Montagnard, có nghĩa là người miền núi. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi tŭm klŏm ta hơdip mơ̆ng đưm đă rah hlâo ta hơdip mơ̆ng lŏn ala, hơdip hyu đăm bua, lua pơnah, djăp djang ta kơ hyu yơh. Anŭn mĕt wa. Anŭn ta hyu hiư̆m pă, ta hmâo kơƀah ôh, ih ƀuh rơnŭk ơi yă đưm đă rah hlâo, tui kơ hyu mơ̆ng čư̆ Kañ, čư̆ Pưh, čư̆ Pŏng Mơnŭ, čư̆ Mơta, čư̆ Tơgur, djăp čư̆ Phă, čư̆ Dôn, kơ nao hlâo laih, tŏng truh čư̆ Prŏng prŏng kơ hyu djăp čư̆ gah kring kơmơi anŭn. Laih dơ̆ng nao tơlơi anŭn ƀu hmâo huĭ gơ̆t ôh, kơnơ̆ng ta huĭ tơlơi ala đôč. Kơnơ̆ng đăm bua lơ̆p ană kơ ƀuh hma mơ̆ng tơ čư̆ čan mĕt wa khua mơduôn ta đưm kơ ngă anŭn lui kơsor. Hơnai ih ƀuh ană čô ƀuôn sang ta anai hmâo mơ̆ng kơsor. Laih dơ̆ng glai hơnai ană ƀuôn sang đưm đă hlâo ngă ƀơi anŭn mă 2 thŭn ƀôdah 3 thŭn ih lui yơh. Ih lui ih nao hơdip mơ̆ lŏn pơkŏn dơ̆ng. Lĕ ih nao ƀơi hma anŭn pơtơi ƀing čik trong hăng boh tŭ či ngă ih anăm ƀơ̆ng ôh. Anai yơh ƀuh mĕt wa. Pă nao ƀu tŭ ngă hmâo ƀiă đôč Yuan ngă hơnai. Ñu trŭn Yuan sel đôč. Anŭn mơi kiăng mơdăp mơtăn tơlơi yơh dleh ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih anăm wơr bĭt ôh kơ Yuan ñu dưm kơ ih mơnuih mọi. Hoặc ñu iâu, mọi rơ̆ ñu iâu ih ƀuh yơh. Ñu dưm kơ ta anŭn. Kơnơ̆ng Prăng ih dưm ta ngă mơnuih miền núi. Miền núi ñu iâu là Montagnard. Ta dưm ta đặt ta pô lĕ jing Đêga. Anai ƀuôn sang. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ mơi tlaih čun tơm anŭn tơlơi yet lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ah, mơ̆ mơnit mông dơ̆ng mơi tlaih čun biă. Đah lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi truh. Ană ƀôn sang brơi ih pơñen, jing ta ƀu djơ̆ mơ̆ng dih mơ̆ anai ta lĕ jing phun blan mơ̆ wa. Bơni ta ƀă anih ta pơplai.